Үөһээ Бүлүү улууһугар сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр үлэлиир лааҕыр бастакы сезон арылынна. Быйыл улуус үрдүнэн түөрдэн үс лааҕыр оҕолорго аанын арыйыаҕа. Итиһигэр спортивнай, эстетическэй, доруобуйаны тупсарар уонна экологическай хайысхалаах лааҕырдар үс сезонунан үлэлиэхтэрэ. Салгыы кэлэр сюжекка көрүн. Харбалаах нэһилиэгэр сайыҥҥы лааҕыр сезона үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Төлкө оскуола уһуйаанын тэлгэһэтигэр аныгылыы көстүүлээх, сүрдээх үчүгэй оҥоһуулаах оҕо сайыҥҥы быласаакката үлэҕэ киирдэ. Балтараа тыһыынча оҕо курдук лааҕырынан хабыллыаҕа, улуус иһинээҕи лааҕырдарынан. Онтон атын оҕолор бу улуус тас өттүтүгэр республика иһинээҕи лааҕырдарга уонна республика тас өттүтүгэр кытары баран сынньаналлара былааннанар. Быйыл Харбалаах нэһилиэгин оскуола уһуйаана оскуолаҕа холбоммута иккис сыла. Оскуолаҕа үһүс сылын үрдүк таһаарыылаахтык директорынан үлэлии сылдьар эдэр киһи уһуйаан ис өттүн толору саҥарта. Ол курдук бэйэтин идеятынан оскуола үлэһиттэрин күүһүнэн саҥа былассаакканы тутан бүтэрдилэр. Таһырдьа сүрдээх былыттаах, тыаллаах күн да үүннэр нэһилиэк олохтоохторо олорон хаалбакка, саҥа былассаакканы көрө-истэ, сэргии кэлбиттэрэ кэрэхсэбиллээх. Олус үчүгэй күн аайы манна оҕолорбут кэлэн оонньуохтара, сынньаныахтара, оҕо хаастарытын умнуллубатык ааһыйан эрэнэбин. Оҕолор барахсаттар оонньуур, сынньанар уонна сэргэхсийэр анал миэстэлэнэннэр сүргэлиин дуоһуйбуттара, санаалыын чэпчээбиттэрэ харахха быраҕыллар. Бу манна бааллар сөбүлээн көрөр мультиктарын геройдара, араас хачыал көрүҥэ, сыырдар уонна фонтан. Маша и медведь героя. Наһаа мэниктиир Маша балтым курдук оруобуна. Улуус үрдүнэн Харбалаах нэһилиэгэ аан бастакынан аныгылыы тутуулаах оҕо быласааккатын олоххо киллэрдэ. Оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥнарын дуоһуйа оонньоон-көрүлээн атаарыахтара. Мария Адамова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.